Ciao a tutti ragazzi, sono Ndd e bentornati sulla Exit Perché quando parlo io lui deve fare cichicchi del cacchio? Lo odio sto Chocobo della minchia Allora, mi avete detto che la cosa... Uno di voi mi ha detto, scusa non ricordo il nome, Luca, no Vabbè, mi ha detto che sta alla pagina 9, 9, 9, eccolo qui il 9 Eccola, Chocobo Siddle, sì eccolo qua Allora si fa con Chocobo e Fede, due di Fede, è facile Facile, facile se c'hai sì che ce l'ho Uno di questi, uno di questi e due di questi Poi voglio fare un'altra cosa ragazzi, una cosa molto molto figa Molto... Oh, adesso andiamo a prendere il Chocobo Voglio il Chocobo, voglio il Chocobo Corri, voglio il Chocobo, corri, che voglio il Chocobo Vieni qui, Chocobino Chocobino, ciao Chocobino Ciao Oh, adesso sei un po' cazzutello così Sapete che sei un cazzutello? Sei cazzutello, rimani lì Ciao Chocobino, ci vediamo dopo Ok, adesso possiamo cavalcare il Chocobo Però io quello che voglio fare È, oltre alla Super Sbrandambao Sbrattapao Soul, no Dove cacchio era la cosa? L'armatura quella Super Ultra Mega Straffattata Sbrandaffara Super Ultra Mega Se la trovo faccio vedere Vabbè, eccola qua Questa La Scale La Scale L'armatura Scale Che si fa con questa cosa qua Con gli Exical Essence Gli Exical Essence si trovano in giro Adesso mi dovete dire Dove cazzo lo trovo? Che il mondo è enorme Vabbene Primo o poi li troveremo Primo o poi li troveremo E saranno nostri Vabbè, non mi interessa Ora, quello che voglio fare è Andare a prendere tanta Ossidiana Perché? Perché voglio andare a prendere tanta Ossidiana? Perché voglio fare una cosa fighissima Una cosa fighissima Che è l'Ender Ender Ok L'Ender Chest Voglio fare E l'Ender Punch Che è il Backpack Ender Backpack Eccolo qua Che vabbè è uguale Se fa Oh, si è bloccato Ender Backpack pronto Ah no, è questo Ok Ma oh Ender Backpack Ce ne sono due tipi Non ho capito perché Uno non me lo fa fare Non esiste Un altro è questo Quindi abbiamo bisogno di Due Ender Oh, ma vedete la roba che c'ho qua dentro Ma che è tutta sta roba Abbiamo bisogno di due Ender Chest Perché così almeno Quando siamo fuori Mettiamo tutto nell'Ender Pack Che va a finire tutto qua No? Che dite? Cos'è quello? Ah, il coso del Chocobo Non mi interessa Perché tanto ce n'ho altri Ce n'ho altri qui No Ce n'ho altri qui No, era qua Me donna tutte ste ceste In cesto H Più un tubo Ok Dobbiamo andare a prendere Altra Ossidiana Perché qui mi pare che Sono solo 5 pezzi Per fare l'Ender Chest Ce n'è bisogno di 8 Più l'Ender A Che è facile Una caccata Una caccata Una caccata Però Fermi Non c'ho La cosa Come ce la faccio diventare io Questa? Aha Fighiata Mo come ce la faccio diventare Che non c'ho Che non c'ho il coso io Non c'ho il maceratore io qua Eh no Non ho il giardino Non ho il maceratore Come ce la faccio diventare? Come? Mi dovete dire come? Come ce la faccio diventare Se non ho il maceratore? Abbiamo 6 livelli 6 livelli Questa la posso riparare? Con 6 livelli? No Costa 8 Mannaggia a me Mannaggia Posso fare efficienza però Incentiamo efficienza Efficienza e magnetizzazione Ehm Mannaggia a me Va bene Ok allora Facciamo così Andiamo a cercare l'Ossid Eh mo da la trovo L'Ossidiana io Dove la trovo L'Ossidiana Mannaggia a me De quando svengo All Allora Portale Caverna Caverna forse Caverna Mega caverna Caverna Dungeon Ho 200 milioni di caverne? Ma mai un posto dell'Ossidiana Portale 2 Torre 2 Te puzza un po' il culo Ehm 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 Forse nella mega caverna Ti Ti come Teletette Ehm Ti come Teletette La sport No Sbagliato parola Scusate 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 Uno si può sbagliare Oh Non laggare Mannaggia a te Che sennò qua mi Mi fai svenire Mi fai Mi fai morire dal Dal coso Allora Qua c'è la lava In teoria Se noi con la lava Possiamo farla diventare N-R-R-D-Rack Quello là No eccola Fermi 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 Guardate quanta ce n'è qui Proprio a go go Ce n'è Ce n'è Aia A go go Ok Allora io raccolgo Un po' di questa roba E noi ci vediamo Aspettate Questa c'è efficienza Forse è più veloce Col cacchio Col cacchio proprio Va bene ragazzi Ne prendo un po' E ci vediamo Quando ne ho presa Quella che serve Che dovrebbe essere 8 16 pezzi Oddio 16 pezzi Ce n'ho 5 Ne servono 11 Ma porca di quella Facchetta 11 maledetti pezzi Non ci posso credere Vabbè ci vediamo tra poco ragazzi Appena ho fatto Appena ho preso tutto Ok ragazzi Eccoci tornati Ho preso 15 pezzi 15 pezzi Che abbiamo già Dormire Che abbiamo già 5 pezzi Fanno 20 20 in totale Se già significa Che adesso ci manca solamente Di fare Quella cacchio di cosa là Che ancora Non so come farla Perché io non ho Dove cacchio era Ah eccola qua Non ce l'ho I cosi Porca miseria Ladra Ho preso altri pezzi Di questo Ho preso Altra di questa Le stringhe Le sono state qua E la viscazzoli qui Non c'è più posto Per la viscazzola Cos'era questo Ah buona Miseria Ce n'ho 20 adesso Ok Di fare Lender Queste qua E questi come le faccio Ah c'è ragione Due di Ma vaffando mazza Sorda Ecco Ma va Pappaculo Pappa Pappa Allora Facciamo una di queste No due ne servono Quindi due di questi Uno e due Popom Poi due di quelli Con l'ossidiana Facciamo due ceste Due ceste Ecco perché ne ho presi Di più Perché ne servono due Diceste Ok Due Una La facciamo diventare Questa Che si fa con Il pancopalli Panciopillo Panciopallo Con questi qua Perché Dite sto facendo questa roba Perché così almeno noi Questa la poggiamo qua Giù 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 Pum Ok Così Quando noi Possiamo questo In teoria dovrebbe andare Qua Che figo Che figo Va bene Ok Così almeno abbiamo tutto Qua e di là Qua e di là Di là E qua Ok Ah no Dobbiamo riportare Questa post Questa post Però aspettate Perché adesso io ce l'ho Tutte e due le parti E non va bene Mi rimane qui Non va bene Non va bene Non va bene Perché mi deve Andar via Mi serve L'ender punch L'ender punch Punk Che non c'è Perché qui non c'è L'ender L'ender qualcosa Mannaggia Te Mannaggia De quando svieni Vabbè Non mi interessa Si può fare quello No Si può fare questa Si Questo Si Questo No Perché questo Non si può fare Non mi interessa Questo cos'è Coke of Distorting Vabbè Ok ragazzi Andiamo a Distruggere Qualche Bastardello Oh oh Mi sembravi un cazzo Di creeper Andiamo a cercare Anche il lexical Qualcosa Per cercare Ah ho messo anche qui Le tombe The first Second Third And fourth Quattro belle morti Questo è il succo Del modo Perché ho messo Quelli lì Ok Freccia Anche la freccia E' buona Allora Prendiamo il ciocobino Dato che ce l'abbiamo Lo usiamo il ciocobino Ciocobino Vieni qui ciocobino Bello caro Bello caro No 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 Devi uscire Devi Mannaggia a te Quando svieni Fermo Capito va Dov'è Lascia Non ce l'ho Lascia Vabbè Scusa Scusa Ciocobino Ho spinto Un tasto Quando lo spinge Ok Papapapapà Col ciocobino Andiamo In giro Salta pure Ciocobino Grande Ciocobino Che salta Come se non ci fosse Un dopodomani Allora Dobbiamo andare Alla ricerca Di quei cosi Di quei cosi Che non so Dove andarli A prendere Però Ciocobino Salta Ciocobino Eh Grande Con le alette Lui Apre le alette lui Ok, salta ciocobino, salta Sei un grande ciocobino, sei un grande Salta ciocobino, salta ciocobino Ok, che cos'è questo? È un cavallo Noi in teoria abbiamo la sella del cavallo Però, no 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 ciocobino, non ti incastrare Non ti incastrare Ok, andiamo alla ricerca di quei cosi Dei scepter qualcosa E la cosa bella del ciocobino è che noi possiamo anche Non rompere Possiamo anche, sei incastrato Sei incastrato Maledetto ciocobino Ok, sei scastrato il ciocobino Noi possiamo anche saltare da una cosa molto alta Perché il ciocobino non si fa male, vola Che figata Sì però, ciocobino, devi correre Santa Lucia, devi correre Vai a due all'ora, vai Oh, mamma mia ciocobino Stavamo per morire entrambi qui, eh Entrambi proprio Dai, sali, sali, sali Qui c'è un altro portale Oh mona, un giorno di questi porco due Voglio entrarci dentro sti portali Corri ciocobino che lì vedo un qualcosa Corri Corri ciocobino Madonna quanto lagga regà sto pacchetto È pesante Con cinque mod è pesante un botto Dai carica sto mondo Maledetto Maledetto Allora, qui c'è un qualcosa Qui c'è un... Scusa ciocobino No, c'è un qualcosa che però non è un cazzo Non c'è un tubo Non c'è un tubo Andiamo a vedere quell'altro Il ciocobino, rimani lì ciocobino, eh Non te ne andare ciocobino Che se te ne vai Giuro No, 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 no Questo è bello perché alla fine c'è il coso Ma qua mi scende la lava Quando, quando va fe Quindi Noi facciamo una cosa molto più Educata Qua mi scenderà la lava Quando fa T'ho cioccato, lava di merda Dobbiamo riuscire a salire lì sopra Eccola la lava che sta già scendendo In posti dove non deve scendere Mannaggia la miseria Allora, no, no Fermi, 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 fermi Datemi questa roba qua Noi dobbiamo salire sopra E attappare la lava del cacchio Attappare la lava del cacchio Ok Ciocobino, rimani lì Non andare via Perché ti frusto Eccolo qua Il problema dov'è Oh, stavo per cadere e morire Ok Una volta attappata la lava Possiamo anche Benissimo Benissimo Scendere Deve essere tappata però la lava Fra Fra te Ok, si è tappata Ma in teoria Se è tappata la lava Dovrebbi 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 E dico dovrebbi No, spengi sto fuoco del cacchio Spengi il fuoco Spengi che mi Quattro Mi stavo bruciando No, dovresti scendere Lava Mannaggia la lava del cacchio Mi fai salire Mi fai salire Grazie E morto Gentile No, dobbiamo riuscire a tappare Ancora qua Pure Lì Attappata Mi servono altri post Altri cosi Dai, dai Su, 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 su Ok, dovrebbe essere Pronta Si dovrebbe spegnere Come diavolo si spegne E sta lava No, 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 no Mannaggia me Mannaggia me Mannaggia me Mangia, mangia, mangia Mangia, mangia, mangia Spengi di acqua Acqua, acqua, acqua Corri, corri Fratello, corri Fratello Corri Fratello Spengiti Come non ci fosse un Domani Corri Oh, signore Metti il culo a mollo Spengiti Maledetti Schifosi Allora Abbiamo un paio di sti cosi Mettiamoli Mettiamoli a spengere Sta lava di merda Leviamo questa lava di merda Da qua Perché me deve scendere Non me deve scendere la lava Dove stanno le cose? Qua Ok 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 Perché non ti spengi? Perché non ti spengi? Lava di merda Niente C'è un cacchio da fa Tocca per forza Oh La si sta scendendo La sta scendendo Perfetto Ok Se lì sta scendendo Noi possiamo fare così Oh Fratello Carino Ma non genuino Eh no Aspetta Aspetta che la lava scenda Aspetta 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 Ok Guardate Ve un po' d'oro Che sto a fa E aspetta Ok Qui c'è dell'acqua E della cazzo di lava Mannaggia ancora Ancora lava Lava come lava Uh Dov'hai? Uh Dov'hai? Mannaggia attento E quando svieni Allora Fermi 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 Vieni a me Vieni a me Vieni a me Oh Spengiti Lava del cacchio Spengiti Non ti voglio più Vedere Il re Ok Questa in teoria Adesso l'acqua Dovrei smussarla così Perfetto Smorzata l'acqua Questa Quando noi distruggiamo qui Lui dovrebbe spaccare Il vetro che sta sopra E darci La lava Esatto Ma non lo fa Perché? Perché gli abbiamo tolto tutto Vieni c'è pure a redstone qua sotto E c'è pure un buco Per andare giù in caverna Ma cos'è qua? Uh Che bello Uh Che bello C'è una caverna sotto Il dungeon Bellissimo È bellissimo Mi piace Sta cosa Mi piace Mi piace Mi piace Ok Non ce ne frega un tubo Perché tanto Per ora a me Non mi interessa la cosa Perché Oh che palle sta Crollata Pagate di merda Eh Sì perché praticamente Rilascia tutta la gravel La gravel Spacca tutti No regà L'hanno studiata bene Devo dire L'hanno studiata bene Ma io Li ho fottuti Leggermente Gli abbiamo tolto La cosa principale La lava Ma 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 E il vetro Perché ti sei Incastrucchiato Come Signore Stavo per Decidu Scusa Scusa No no Aspetta Aspetta Marker Blah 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 Ok Teleport Dov'è il ciocobbo Ciocobbo Non ti muovere Da Beh perché io Ti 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 Capito Hai capito Allora Andiamoci Via di qui Andiamo a cercare Quei cosi maledetti Allora ragazzi Sta durando Un po' troppo Questa puntata Io intanto So che non abbiamo Fatto quasi un tubo Però Li vedo Un enorme Coso Un enorme Coso Ma è enorme Però È enorme Proprio Vai ciocobino Vola Ciocobino Vola Vola Dai ciocobino Fammi vedere Che sai fare Ciocobino Bravo Ciocobbo Bravo Bravo Qui Le essi Calzelle Così qua Non ce stanno Scendi da qui Ciocobbo Prendiamoci Questa roba qua Questo cos'è Non si sa Allora Apriamo qui E mettiamo Pam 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 La cosa bella Forse Che ho Visto Di questo Under Coso È che Se noi moriamo E quello si elimina Non ci dobbiamo preoccupare Perché sta dentro La ender chest È fighissima Sta cosa E la E la E la Le ro La Te puzzano Le chiappette Qua Muori Muori Qui c'è anche L'acqua che è venuta A trovare I nostri amici Amici Amichi I nostri amichi C'è l'acqua che è venuta A trovare i nostri amichi Eh tu muori Tu muori Tu muori Ho detto Aia Muori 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 Ah possiamo farci anche Uh uh no Troppa gente Troppa gente Troppa gente Troppa gente Troppa gente Troppa Troppa gente Morto Morto Quello lassù non muore Morto Che mi hai droppato Che mi hai droppato Tu tu hai rotto Tu hai rotto Il cappio Muori Hai rotto proprio Guarda hai rotto Hai stufato Hai stufato E fato E dai Mi sono incastrato Con queste cose maledette Dei ragni schifosi Mettiamo un po' di torce Qui intorno Oh la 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 Te puzzano le chiappette Qua No tu sei no Tu sei un maledetto Tu sei un maledetto Ecco perché Chi mi mette i cosi del ragno Sei un Maledetto Schifoso Tu rimani lì Muori Dammi quello Ok Così l'abbiamo tolto Lo togliamo anche di qua Se no mi incastro come Non ho sesso Ok Ma vaffando mazza Sorda C'era solo quel coso Puzzolente E schifoso Allora ragazzi Noi intanto ci vediamo In un prossimo episodio Io intanto Vorrei uccidere Quel Eeeh Ti ho sentito Fratello carino E non genuino Morto Ok Allora io intanto Salvo qui Cioè nel senso che mi metto qua Mi poggio qui Mi faccio una buca Vicino al ciocobbo E chi è che mi telefona Mentre io registro Ma io non lo so Guardate ma non lo so Ma perché Dov'è il ciocobbo Ciocobbo Mi hai fatto più a un colpo Allora ci metto un paio di torce Qui intorno No non rispondo E noi le chi chiamate Ok Ciocobino Fermo qua Che siamo protetti dalla luce Noi ci vediamo In un prossimo episodio Come sempre sono in DT Mi raccomando iscrivetevi al canale Lasciate un commentino Quella è mezza distrutta Me l'aveva già Mi sa che abbiamo fatto Ci vediamo in un prossimo episodio Mmm Lasciate commentini e cose Fate come volete Come sempre E niente Ci vediamo alla prossima Ciao a tutti